Kubuino musuk rokno khunta twlangwi kheto aboro togwi rikha hwnkhe a musuk rok pura sari wngya sini swkangno pura aro pungwi pura chaino phaio. Thik tabukni bwrwi rok bo baksa bukchu. Ma baba samung hostel rogo pori phaidi rwkhlai haidi hwnwi rohorjak hwnkhe hostel o tamo khai tong. Aswk khimani sitima nogo habwi toilet o habwi pura no horni 12ta 1ta 2ta khai khogwi chwla bai kok sajak. Sabo hwnkhe khoroksa bwrwi khuna ba. Ba, aswk khe hamjakha, aswk khe hamjakha abo. Tripura ni number one bwkhai bai hamjaknai hwnkhe pura o bwrwi bai chwla nwng khna ta. A kon chwla khe bono kam khe hare hamjak, hamjak ya tamo se sasina. Bwrwi khe bwle aswk leptin nahari, aswk, aswk mwnamjak. Uff, kaptwi twi kok sajak, bapare. Chabais, o chabais, chabais. O bwrwi hamjakmani aswk khe kora, aswk khe kora, abo bo, o bwrwi pura tabuk bo. Aswk leptin mwnama se habai kok sai tangmani hwnkhe pura a chwla bono leptin khi swlagwi cha rin sakai. Ei, o bwrwi pura am, am, am khe pura swlagwi chanai je leptin khi hai ri. O bwrwi rok bo hali langkano bwkhali maye. Kubui kok sakha hwnkhe chwla bai pura tapa tapa omo hai rok kismisa. Tonglaijak eba malaijak rok nai ta aboni bagwi no aswk khe bwkha nangwi leptin lutung mwnam munum sai malaya pura kok sai ma tong sio ta. Wngkha ta kap sini ma kolong mai sa phuji mai mai. Ei iko swi khajak khe mui ma chao tei nukha khe lup soya chai sijago lasa khe o jala mo swi yokma. Hwnjago ta borok. Dwk dwk kwlwio ani o bwkha sak sak sai maliya tei ma khwlainai. Goodbye.